Terminología médica, por Abraham Darío López de León, profesor Ociel Añorbe. ¿Qué es terminología médica? Todo ramo del conocimiento humano o ciencia necesita crear su propia terminología adecuada a sus necesidades de comunicación y de expresión. La terminología médica tiene el propósito de expresar en términos precisos los complejos conceptos e ideas del mundo de la medicina. También tiene como propósito la unificación de criterios. Cada término debe poseer un significado único aceptado por la comunidad científica, facilitando así el intercambio de información a nivel internacional. Los términos médicos generalmente están formados de radicales, raíz, que es la parte principal del término, complementado con prefijos y sufijos derivados de los idiomas griego y latín. Los principales procesos de formación de nuevas palabras son por derivación y composición. La derivación puede ser prefijada, que utiliza prefijos griegos y latinos. Sufijada, también llamada progresiva, utiliza sufijos nominales que forman sustantivos y adjetivos y sufijos verbales que forman verbos. Parasintética, consiste en la utilización simultánea en una misma palabra de un prefijo y un sufijo. Regresiva, encuentra la palabra primitiva a partir de la derivada. La composición puede ser por yuxtaposición, en que las palabras se unen con o sin un guión, sin que ninguna de ellas sufra ninguna modificación. Por aglutinación, ocurre modificación de una o de ambas palabras. La mayoría de los términos médicos pueden descomponerse en una o más partes. Raíz es el elemento nuclear primitivo de la palabra que le imprime su significado o idea central. Radical es la parte de la palabra desprovista de sufijo. Puede ser la propia raíz o estar unida a otro elemento. Prefijos, elementos o partículas que se anteponen al radical modificando su sentido. La mayoría son preposiciones o adverbios. Sufijos son elementos o partículas que se posponen al radical formando derivaciones de la misma palabra. Pueden ser nominales, sustantivos y adjetivos o verbales. Desinencia, elementos al final de una palabra indicativa de una inflexión nominal, género, número o verbal, modo, tiempo, número, persona, etc. La mayoría de los términos son una combinación de palabras que describen partes del cuerpo, función o condición. Hay términos básicos o raíz que se repiten con significados diferentes usando prefijos y sufijos. Los términos médicos no necesariamente deben contener prefijos o sufijos. La palabra pericarditis, que denomina la inflamación de la membrana externa del corazón, llamada pericardio, puede dividirse en tres partes. Peri, card, itis. El prefijo peri implica los alrededores o algo ubicado alrededor. La raíz card se refiere al corazón. El sufijo itis se usa para indicar la inflamación. Por lo tanto, pericarditis es una inflamación de las áreas que rodean el corazón, en este caso de su membrana externa llamada pericardio. Los términos médicos tienen al menos una raíz o más raíces. A la raíz card o cardio se le pueden agregar diferentes prefijos y sufijos para darle mayor especificidad o significado especial al término. Por ejemplo, se puede hacer adicionando el prefijo bradi, que significa lento, para crear la palabra bradicardia, que denota un corazón que late a un ritmo más lento que lo normal. El término es esternocleidomastoideo, un músculo que se inserta en el esternón, la clavícula y el mastoides. Puede ser dividido en tres partes, tres raíces en este caso: estern, ocleid o mastoideo. Note que hay una serie de vocales entre las raíces que son llamadas vínculos o vocales combinantes. La vocal más usada es la O, pero también la I y la A se usan con regularidad. Las vocales combinantes son usadas con frecuencia para unir las raíces y los sufijos, pero no son usadas entre las raíces y los prefijos. El 66% de los términos médicos son de origen griego. Los griegos fueron los fundadores de la medicina racional en la edad dorada de su civilización griega, que fue alrededor de 500 años antes de Cristo. Las escuelas de Hipócrates y de Galeno formularon teorías que dominaron la práctica de la medicina hasta el siglo XVIII.
Además, el griego es un idioma que facilita la formulación de nuevos términos. Algunas raíces griegas: antropo, antropos, hombre; antropogénesis, origen del hombre; antropometría, mediciones del cuerpo humano; bio, de bios, vida; biología, la ciencia de los organismos vivos; biopsia, examen de tejido obtenido de un organismo vivo; bronco, broncos, esófago o tubo; broncocele, tumor acuoso del bronquio boce; bronconeumonía, inflamación de los bronquios y el pulmón; cardio, cardia, corazón; cardiología, ciencia que estudia la actividad del corazón; cardiograma, registro electrónico de la actividad del corazón; giro, mano; quiropráctico, cuya práctica se basa en la manipulación; cito, quitos, células; citoprotector, que protege a la célula; citotóxico, tóxico para la célula; derma, dermato, derma, piel; dermatólogo, especialista en la piel; dermatología, estudio de la piel; entero, enterón, el intestino; enterectomía, resección de un segmento del intestino; enteropatía, enfermedad del intestino; gineco, gineco femenino; ginecomastia, aumento del tamaño del busto en los hombres; ginecólogo, estudia los órganos femeninos; hema, hemato, hemo, aima, aimat, sangre; hematimesis, vómito de sangre; hemorragia, sangrado; hepato, hepar, hepat, hígado; hepatopatía, enfermedad del hígado; hepatocito, célula del hígado; hidro, hidor, hidr, agua; hidrocéfalo, agua en la cabeza; hidrógeno, un gas que forma parte del agua; hidroterapia, tratamiento mediante el uso del agua; himnos, sueño; hipnótico, que induce el sueño; hipnosis, inducción artificial del sueño; hister, histeria, útero; histerectomía, escisión quirúrgica del útero; histeroptosis, prolapso o caída del útero; litos, piedra; litotriptor, aparato usado en la litotripsia; remoción de piedras del riñón con ultrasonido; morfo, forma; morfología, la ciencia de la estructura; morfogénesis, la evolución de la forma; mía, mío, mis, músculo; miastenia, debilidad muscular; miocarditis, inflamación de la pared muscular del corazón; narco, adormecimiento, estupor; narcolepsia, adormecimiento; narcomanía, dependencia narcótica; nefros, riñón; nefropiosis, opionefrosis, pus en el riñón; nefroesclerosis, endurecimiento del riñón; neurón, cordón, tendón, nervio; neuralgia, dolor de origen nervioso; neurastenia, debilidad producto de una afección nerviosa; odont, dientes; odontopediatría, odontología de niños; odontólogo, que trata los dientes; oftalmo, ojos; oftalmoplejía, debilidad a movimientos oculares; oftalmoscopio, instrumento para ver el ojo; osteón, hueso; osteomalacia, ablandamiento del hueso; osteonecrosis, muerte del hueso; oído; otomicosis, una infección por hongos del oído; otorrea, descarga por el oído; pie; cardia, corazón, estudia el céfalo, cabeza, cráneo, que afecta larín, caja de voz; manía, locura, pus; náusea, biogénico, pus;
neuro, tendón, nervio, osteón, hueso, oftalmo, juego, calor, inflamación, digestión, direxia, una inflamación, fármacon, droga, piromanía, farinx, incontrolable deseo, pleura, lado, costilla, neuma, aire, respiración, pulso, psique, alma, estigmomanómetro, tiro, fuego, para medir la presión arterial, tejido, soma, cuerpo, espasmo, sinónimo, espasmo, zoología, relativo al brazo, zoonosis, estómago, enfermedad o epidemia animal, estómago, otra raíz griega, vía aérea, trauma, glándula, aorta, broncos, esófago, algunos prefijos griegos, cole, los prefijos son términos cortos de una o dos sílabas, derma, piel, gastro, barriga, estómago, hema, sangre, antes de la palabra hígado, significado, hiegia, salud, himen, membrana, antes de una vocal, comunica negación, deficiencia o ausencia, apatía, ausencia de sentimientos, átomo, indivisible, anemia, sin sangre, anestesia, ausencia de sensación o dolor, anfo, doble o de los dos lados, anfibio, viviendo en los dos lados, tierra y agua, anfiteatro, un lugar para mirar hacia los dos lados, anfidiplopia, doble visión en ambos ojos, anfofílico, una célula que se tiñe con contraste ácido o básico, hacia arriba, repetir, análisis, solución de un problema, revisión de un compuesto químico, anamnesia, recolección de información por preguntas, historia médica, anatomía, cortar, seccionar, disección, anafilaxis, pérdida de protección, anti, en contra, opuesto a, en oposición a, antídoto, en contra de un veneno o condición, antipirético, contra la fiebre, antiséptico, contra la infección, antiácido, contra el ácido, neutraliza el ácido, apo, afuera o lejos de, apófisis, crecimiento hacia afuera, proyección externa de un hueso, apoplejía, derrame súbito, apotecario, farmacéutico, apoteque, lugar donde se guardan cosas importantes, auto, asimismo, automatismo, movimientos inconscientes, autopsia, examen post-mortem, ver con sus propios ojos, bradis, despacio, bradicardia, ritmo cardíaco normalmente bajo, bradipnea, respiración lenta, caco o caque, de cacos, malo, asfixia, mal hábito de nutrición, caquidrosis, sudoración mórbida, cata, hacia abajo o destrucción, catamenia, menstruación, catarro, flujo de moco, inflamación de membranas mucosas, catatonia, estupor, cátodo, polo negativo de donde salen los electrones, criptos en secreto o escondido, criptogénico, de origen escondido, criptorquidia, testículos no descendidos, día, a través o completamente, diabetes, enfermedad del metabolismo de los carbohidratos de tipo sistémico, es decir, que afecta a todo el organismo. Diagnosis, conocimiento completo, determinación de la naturaleza de una enfermedad. Diarrea, que fluye a través, fluido o descarga. Diatermia, calor que atraviesa, elevación de la temperatura por medio de la corriente. De bis o doble. Dimorfismo, que existe en dos formas. Endon, dentro o por dentro. Endocrina, secreción interna. Endometrio, dentro del útero. Fácil, eutanasia, muerte fácil. Dis, de malo, difícil o defectuoso. Disentería, mal intestinal. Dispepsia, mala digestión. Disnea, dificultad para respirar. Distrofia, mala nutrición. Ex, fuera, por fuera, sobre, por arriba o en exceso. Tópico, fuera de la uremia, eczema, inflamación de la piel, hipertiroidismo, ectodermo, lado externo de la piel, por función excesiva del plasma, el otro lado del hipertónico, excesiva tensión, exoftalmo, hipertrofia, excrecimiento, exostosis, hueso por debajo, bajo, insuficiente, hipocondríaco, una enfermedad por dentro, hipodérmico, dentro de la cabeza,
el cerebro. Hipoglicemia, endémico presente en la comunidad. Hipófisis, embolismo, crecimiento dentro de un vaso sanguíneo. Pituitaria, embrión, feto, crecimiento en el igual o que se parece. Eritro, isotérmicos con igual temperatura. Eritronia de igual tono. Célula leuco, de leucos, eritropoyetina, hormona que estimula la blanca de célula roja. Correa descarga una mitad. Macro, de macrotrofia, falta de crecimiento del macrocefálico, de cabeza grande. Hemiplegia, derrame que afecta la mitad del crecimiento de la lengua. Otro, mega, diferente, megal, opuesto. Megal, grande, heterólogo, incierto de otro origen. Megacolon, dilatación de lo mismo o igual. Megalomanía, homolateral, ideación molar. Homosexual, atracción por el mismo sexo. Melano, de melas o melano. Negro, melancolía, bilis negra. Melanosarcoma, tumoración pigmentada de la piel. Meso, de mesos, mitad. Mesencéfalo, cerebro medio. Mesenterio, intestino medio. Meta, después, debajo, más allá o cambio. Metabolismo, cambio en un tejido. Metamorfosis, cambio en una forma. Metástasis, cambio en posición. Micro, de micros, pequeño. Microbio, pequeña cosa viviente. Microscopio, aparato usado para ver pequeñas cosas. Mono, de mono, solo o sin compañía. Mononuclear, de un solo núcleo. Monoplegia, parálisis de una extremidad. Neo, de neos, nuevo, reciente o joven. Neonatal, periodo inmediatamente después del nacimiento. Neoplasia, crecimiento nuevo o tumor. Oligo, oligos, poco o pequeño. Oligoemia, baja en el volumen de la sangre. Oligoamnios, poco líquido amniótico. Para, cerca, a lo largo de, aparte de o anormal. Paranoia, de mente anormal. Paraplegia, parálisis de extremidades. Parestesia, percepción anormal. Parótida, cerca o alrededor de la oreja. Orto, de ortos, recto o correcto. Ortodoncia, enderezar los dientes. Ortopedia, corrección de deformidades. Oxis, de oxis, agudo o ácido. Oxígeno, un elemento presente en los ácidos. Oximetría, medición de concentración de oxígeno en la sangre. Paleo, palaios, de antiguo. Paleontología. Paleopatología, estudio de enfermedades en tiempos prehistóricos. Pan, paz, pan, todo o entero. Pancitopenia, disminución de todos los elementos de la sangre. Pandemia, una enfermedad que ataca a toda una población. Peri, alrededor. Pericardio, que rodea el corazón. Periostio, alrededor del hueso. Peristalsis, contracción del intestino, alrededor. Peritoneo, membrana que envuelve los intestinos. Polio, polios gris. Polioencefalitis, inflamación de la sustancia gris. Poliomielitis, inflamación de la sustancia gris de la médula. Poli, de polis, mucho o bastante. Poliartritis, inflamación de varias articulaciones. Poliuria, orinar excesivamente. Pseudo, de pseudes, que es falso o espurio. Pseudoquiste, cavidad falsa. Pseudociesis, embarazo falso. Pro, antes, hacia adelante o en avance. Pródromo, que ocurrió antes, síntoma temprano. Progeria, envejecimiento prematuro. Prognosis, conocimiento previo o predicción. Profilaxis, protección previa. Sin o sin, conjunto a o unión. Síndrome, agregados de síntomas que se presentan juntos. Sístole, contracción de corazón. Simbiosis, viviendo juntos en armonía. Síntoma que viene junto con una enfermedad. Taquis, de taquis, que es rápido. Taquicardia, ritmo cardíaco acelerado. Taquipnea, respiración rápida. Tele, distante. Telemetría, medir desde lejos. Telepatía, leyendo desde lejos. Santo, de santos, amarillo. Santodermia, piel amarilla. Santopsia, visión amarillenta. Un sufijo es una letra terminal o sílaba que agregada a una raíz modifica o amplifica su significado.
Si el sufijo se inicia con una consonante y la raíz termina en una consonante, debe agregarse una vocal que los conecte, generalmente O. Alergia, de algos, dolor. Gastralgia, dolor de estómago. Neuralgia, dolor nervioso. Asa, denote el nombre de una enzima coloide. Amilasa, enzima que degrada la harina o almidón. Lipasa, enzima que degrada la grasa, lipos, grasa. Astenia, de astenia debilidad. Miastenia, debilidad muscular. Neurastemia, debilidad nerviosa o cansancio. Cele, aquele, protusión, tumor o hernia. Hematocele, quiste de sangre. Hidrocele, hernia de agua. Cite, citocélula. Eritrocito, célula roja. Linfocito, célula del tejido linfoide. Hepatocito, célula hepática. Ectomía, ectome, escisión. Histerectomía, remoción del útero. Tiroidectomía, remoción de la tiroides. Esplenectomía, remoción del vaso. Ectopia, topos, fuera de lugar. Nefrectopia, posición anormal del riñón. Esplenectopia, movilidad anormal del vaso. Hemia, amia, sangre. Anemia, falta de sangre. Uremia, excesiva cantidad de urea en la sangre. Calcemia, concentración de calcio en la sangre. Estesia, aistesis, sensación o sensibilidad. Anestesia, ausencia de sensibilidad. Parestesia, sensación anormal como comezón. Ema o oma, designa una condición patológica concreta. Eczema, inflamación de la piel. Exantema, erupción de la piel. Las palabras terminadas en oma usualmente se refieren a inflamación o tumor. Carcinoma, tumor canceroso o maligno. Granuloma, tumor de tejido granular de reparación. Neuroma, tumor de las células nerviosas. Sarcoma, tumor sólido maligno. Cinesia, kinesia, de kinesis, que es movimiento. Cardiocinesia, movimiento del corazón. Enterocinesia, movimiento del intestino, peristalsis. Ismo, denota una condición. Embolismo, taponamiento de una arteria por un coágulo. Hipnotismo, inducción artificial de sueño. Metabolismo, actividad química de un tejido. Reumatismo, fiebre reumática. Ista, agente o ejecutor de una acción indicada por la raíz. Anatomista, que corta, diseca o ejerce la anatomía. Anestesista, el que quita el dolor o la práctica de la anestesia. Ortodoncista, que endereza los dientes. Itis, condición o enfermedad inflamatoria de la raíz. Apendicitis, inflamación del apéndice. Artritis, inflamación articular. Bronquitis, inflamación de los bronquios. Otitis, inflamación del ojo. Izar, sufijo verbal que indica tratamiento por medio de un instrumento especial o droga. Anestesia, quitar las sensaciones o el dolor. Cateterizar, usar un catéter. Hipnotizar, poner a dormir. Logía, logos, palabra, discurso o estudio. Fisiología, estudio de procesos. Urología, estudio de los órganos urinarios y reproductores. Isis, disolución, pérdida o ruptura. Hemólisis, destrucción de la sangre. Parálisis, pérdida del movimiento voluntario. Manía, locura, impulso incontrolable. Cleptomanía, impulso patológico de robar. Megalomanía, delirio de grandeza. Megalia, mega, megal grande, agrandado. Acromegalia, crecimiento de extremidades. Esplenomegalia, crecimiento del brazo. Metro, instrumento de medida y medida. Pulsímetro, que registra el pulso. Termómetro, instrumento para medir el calor. Apatía, patos, sufrimiento. Adenopatía, enfermedad de una glándula. Psicopatía, desorden mental. Filia, filein, amar o gustar. Hemofilia, desorden marcado por hemorragia. Hidrofilia, que se disuelve en agua. Fobia, de fobos, miedo. Claustrofobia, miedo a lugares cerrados. Hidrofobia, miedo al agua.
la rabia. Oide, con forma o apariencia de algo que recuerda la forma del objeto designado en la raíz. Esfenoide, con forma de alas o cuña. Tifoidea, fiebre tifoidea. Tiroidea, glándula con forma de escudo. Tifoide, con forma de espada. Plastía, plasein, reformar. Enteroplastía, cirugías plásticas de intestinos. Rinoplastía, cirugía plástica de la nariz. Ptosis, caída, desplazamiento. Histeroptosis, prolapso del útero. Visceroptosis, desplazamiento de órganos internos. Ragia, Reichsnimi, ruptura. Hemorragia, sangrado. Metorragia, sangrado del útero. Rea, roya, flujo. Gonorrea, descarga causada por el gonococo. Leucorrea, descarga blanquecina. Escopio, escopía, escopein, ver o mirar. Cistoscopio, instrumento para mirar la vejiga. Oftalmoscopio, instrumento para mirar el fondo de ojos. Espasmo, de espasmos, convulsión o cólico. Enterospasmo, cólico intestinal. Piloroespasmo, contracción dolorosa del píloro. Estasia, ectasia, detener. Hemostasia, detener sangrado. Homeostasis, mantener el equilibrio corporal. Estenosis, adelgazamiento. Aortoestenosis, estrechez de la aorta. Enteroestenosis, obstrucción del intestino delgado. Ostomía, estoma, boca. Colostomía, abertura artificial del colon. Cistostomía, abertura artificial de la vejiga. Terapia, terapia, tratamiento. Hidroterapia, tratamiento con agua. Fisioterapia, tratamiento con medios físicos. Termia, terme, calor. Diatermia, elevación de temperatura por corriente eléctrica. Tomía, tome, incisión. Laparotomía, incisión del abdomen. Lobotomía, operación del lóbulo frontal. Trofia, refein, raíz. Trof, crecer, nutrir. Atrofia, falta de crecimiento, ausencia de nutrición. Hipertrofia, crecimiento excesivo, sobrecrecimiento. Uria, urein, orinar. Hematuria, sangre en la orina. Piuria, pus en la orina. Algunas raíces latinas. Anus, anillo. Aqua, agua. Bacilo, pequeño bastón. Buca, carrillo. Cáncer, cangrejo. Caput, cabeza. Caries, descomposición. Cela, cámara. Cerebrum, cerebro. Cervix, cuello. Cor, corazón. Corpus, cuerpo. Córtex, corteza. Cutis, piel. Dens, diente. Facies, cara. Fascia, tierra o cubierta. Febris, fiebre. Fémur, muslo. Fetus, embrión. Foramen, perforación. Fornix, arco. Fosa, zanja o pozo. Crons, frente. Fundus, base o fondo. Glándula. Hernia, ruptura. Ilium, flanco. Labium, labio. Lens, lenteja. Ligamentum, unión. Lingua, lengua. Lupus, lobo. Manus, mano. Meatus, abertura. Mens, mente. Mensis, meses. Morbus, enfermedad. Nodus, nudo. Oculus, ojo. Os, boca. Ovum, huevo. Patela, sartén. Pectus, pecho. Pelvis, vasija. Recipiente. Placenta, torta plana. Pons, puente. Pulmo, pulmón. Pupila, pequeña niña. Ren, riñón. Retina, red. Ruga, arruga. Saliva, saliva o escupir. Scrotum, saco. Sella, silla. Semen, semilla. Espina, espina.
Stimulus, estímulo. Sudor, sudor. Talus, talón. Tonsila, polo. Túnica, vestimenta. Tusis, tos. Ulcus, úlcera. Uterus, útero. Vagina, vaina. Valva, válvula. Vas, vaso. Vena, vena. Venter, vientre. Vermis, gusano. Vesica, vejiga. Virus, veneno. Algunos prefijos latinos. A, ab. Abs, alejado de, fuera de. Abulsión, separación o arrancamiento. Abductor, alejar. Abstracto, condensación. Ad, a, hacia. Adhesión, pegado a. Adrenal, cerca del riñón. Glándula adrenal. Apéndice, colgado de. Ambi, ambos, ambos, de los dos lados. Ambidextro, que puede usar ambas manos. Ambivalente, que puede hacerse en dos direcciones o significado. Ambisexual, bisexual, de ambos sexos. Antes, por delante, en tiempo o espacio. Antecubital, antes del codo. Anteflexión, doblando hacia adelante. Antenatal, antes de nacer. Anteversión, voltear hacia adelante. Bis, doble o dos veces. Bicarbonato, una sal con dos elementos carbónicos. Bicúspide, que tiene dos cúspides. Bilateral, pertenece a los dos lados. Circum, alrededor. Circuncisión, cortar alrededor. Circunflejo, doblarse alrededor. Circunocular, alrededor de los ojos. Conjunto A. Coagulación, cambiando dentro de un coágulo. Conclusión, un choque violento. Colapso, postración extrema. Compresión, presionar juntos. Contra, en contra, opuesto. Contracepción, contra la concepción. Contraindicación, contrario al tratamiento indicado. Contraveneno, antídoto. De, abajo o hacia debajo. Descomposición, decaimiento, putrefacción. Demencia, filmento, deterioro del estado mental. Desodorante que quita los olores. Dis, preposición que denota una acción negativa. Desinfectante que libra de la infección. Dislocación, desplazamiento de un hueso. Disección, cortar y separar. Ex, fuera de, por fuera de, remover. Eyección, que se expele con fuerza. Enuclear, remoción del núcleo. Extracto, la esencia concentrada. Exudado, líquido rico en proteínas. Extra, afuera. Hacia afuera. Extracelular, por fuera de la célula. Extracraneal, por fuera del cráneo. Extravasección, descarga de sangre fuera del tejido. Extrovertido, persona deseparada y sociable. Dentro o por dentro. Incisión, cortada. Incubación, viviendo en estado latente. Inmersión, poniendo un cuerpo bajo el agua. Impactación, comprimido. Un prefijo inseparable indicando negación. Incurable, que no se puede curar. Inmaculado, sin mancha. Irreducible, que no se puede reducir más. Infra, por debajo, hacia abajo, más abajo. Infrainguinal, bajo el área inguinal. Infraorbitario, bajo la órbita. Infrarrojo, bajo la frecuencia del rojo. Inter, entre dos elementos. Interdigital, entre los dedos. Intermitente, marcado por intervalo. Intervertebral, espacio entre las vértebras. Intra, por dentro, en el interior de. Intracelular, dentro de la célula. Intrarrectal, dentro del recto. Intrauterino, dentro del útero. Intravenoso, por dentro de las venas. Juxta, al lado o cercano. Juxtaarticular, cerca de una articulación. Juxtaposición, en una posición adyacente. Juxtaespinal, cerca de la columna. Per, a través o exclusivo. Percutáneo, a través de la piel. Permeable, permitiendo que pase a través.
Peróxido que contiene muchos átomos de oxígeno. Post, por debajo, siguiendo a, después de. Postencefalitis, secuela de encefalitis. Postfebril, después de la fiebre. Postparto, después del nacimiento. Pre, antes, enfrente o anterior. Prefrontal, anterior al lóbulo frontal. Prenatal, antes del nacimiento. Prematuro, inmaduro. Premaligno, precursor de tumor maligno. Pro, antes, enfrente de. Proceso, un avance de un proceso. Productivo, capaz de producir. Prolapso, caer. Retro, por detrás, hacia atrás o por debajo. Retroflexión, flexión hacia atrás. Retrógrado, en dirección contraria al usual. Retronasal, por detrás de la nariz. Retroversión, inversión. Sub, abajo, por debajo o hacia abajo. Subagudo, no definitivamente agudo. Subcutáneo, por debajo de la piel. Sublingual, por debajo de la lengua. Super, por encima, en posición o grado, parte superior. Superagudo, excesivamente agudo. Superciliar, por arriba de las pestañas. Supernumerario, el número excesivo. Supra, por encima, sobre. Suprapúblico, por arriba del pulso. Suprarrenal, arriba del riñón. Supraesternal, arriba del esternón. Ultra, más allá en exceso. Ultrafiltración, filtración extrema. Ultravioleta, más allá del color violeta en el espectro. Algunos sufijos latinos. Al, terminación objetivante. Crucial, decisivo. Digital, relativo a los dedos. Dorsal, relativo a la espalda, de dorsum. Oral, relativo a la boca. Oso, osa, sufijo objetivante. Acuosa, similar al agua, de aqua. Adiposo, graso. Piloso, peludo, de pilus, pelo. Rugoso, arrugado, ruga, arruga. Mezclas de palabras griegas y latinas. Pueden ser palabras griegas con terminaciones latinas como bacterial, dermal, pericardio. Raíces latinas con terminaciones griegas: apendicitis, cancerología, fibroma, calorímetro, tonsilitis mononuclear. Abdomen, vientre, abdominal del vientre. Aborto, interrupción del embarazo. Abrasión, erosión de origen químico físico. Raspado, dentaria, desgaste. Abrupto, repentino, brusco. Absceso, colección de pus. Absorción, penetración a través de la piel o de las mucosas. Abstinencia, privación voluntaria. Accidental, al azar, sin importancia, casual o involuntaria. Auscultación, acción de escuchar los ruidos producidos en el interior de un organismo con un estetoscopio. Aerofagia, acción de tragar aire, deglución inconsciente del aire. Aspiración, acción de inhalar, extracción de líquidos o gases. Acidosis, aumento de la acidez en líquidos y tejidos del cuerpo. Acinesia, ausencia de movimiento. Aclaramiento, eliminación de determinadas sustancias de la sangre. Acrocianosis, coloración rojiazulada de los extremos corporales. Acuoso, que contiene agua. Adenitis, inflamación de las glándulas. Adenoma, tumor benigno de estructura glandular. Adicción, dependencia de drogas. Adolescente, joven. Aerobio, que necesita la presencia de oxígeno. Aerofagia, acción de tragar aire, deglución inconsciente de aire. Aerosol, solución de un producto destinado a ser inhalado. Afasia, imposibilidad o dificultad para hablar. Afinidad, analogía, semejanza. Parm, interacción entre un medicamento y el receptor de membrana. Agitación, inquietud, actividad aumentada. Agonista, músculo que participa con otro en un mismo movimiento. Medicamento que estimula células de manera natural. Agudo, súbito y breve. Alcalino, que posee las reacciones de un álcali o base. Alcalosis, disminución de la acidez de sangre y tejidos. Alergeno, sustancia que provoca reacciones alérgicas. Alergia,
sensibilidad exagerada a un medicamento, disposición del cuerpo o de la mente peculiar a un individuo, idiosincrasia. Alerta, adjetivo despierto o en guardia. Alopecia, caída general o parcial de cabellos o pelos. Amenorrea, ausencia de la menstruación. Amnesia, pérdida total o parcial de la memoria. Ampolla, envase de vidrio o plástico. Anabólico, que promueve la transformación de sustancias alimentarias en sustancia corporal o energía. Anaerobio, que no necesita oxígeno. Anafiláctico, relativo a una reacción alérgica general violenta y exagerada. Anal, relativo o perteneciente al ano. Analgésico, medicamento que alivia o hace desaparecer el dolor. Análogo de acción parecida. Anamnesis, es recoger la información de las enfermedades de un paciente en base a lo que recuerda de ellas. También se refiere al documento que recoge esta información. Anastomosis, comunicación natural o artificial entre dos vasos o nervios. Andrógeno, que produce caracteres masculinos. Anemia, escasez de sangre o deficiencia en la sangre de glóbulos rojos. Anestésico, droga que produce anestesia. Aneurisma, dilatación en una arteria o de una porción de la pared cardíaca. Angina de pecho, dolor en el pecho producido por hipoxia del músculo cardíaco. Anhidro, que no tiene agua. Ano, orificio de salida del intestino. Ano genital, perteneciente a la región del ano y los genitales. Anomalía, desviación de la norma, irregularidad. Anorexia, falta de apetito o ansia de adelgazar. Pérdida patológica del apetito. Anosmia, pérdida o disminución del sentido del olfato. Anoxia, insuficiencia de oxígeno en los tejidos. Antagonista, músculo que produce movimiento contrario al de otro músculo, sustancia que anula la acción de otra. Ansiolítico, tranquilizante, medicamento contra la ansiedad. Antecedente, circunstancia anterior en la historia del enfermo. Anterógrado, dirigido hacia adelante. Antiácido, sustancia que neutraliza los ácidos, sobre todo aplicado a medicamentos que neutralizan la acidez gástrica. Antibioterapia, tratamiento con antibióticos. Antibiótico, medicamento que combate las bacterias. Anticoagulante, sustancia que impide la coagulación. Anticonvulsivo, sustancia que evita o reduce de convulsiones. Anticuerpo, proteína de defensa, inmunoglobulina que circula en la sangre para ayudar a defender el cuerpo de agentes extraños como bacterias, sustancias, etc. Antidepresivo, sustancia que alivia la depresión. Antidiurético, sustancia que disminuye la cantidad de orina. Antídoto, contra veneno. Antiemético, medicamento contra los vómitos. Antiepiléptico, medicamento contra la epilepsia. Antifúngico, que destruye los hongos. Antihelmínico, sustancia que destruye lombrices intestinales. Antihipertensivo, sustancia que disminuye la presión sanguínea. Antihistamínico, sustancia que combate la acción de la histamina. Antiinflamatorio, que impide o detiene la inflamación. Antimicótico, sustancia que destruye los hongos. Antimicrobiano, que impide el desarrollo de los microbios. Antiséptico, desinfectante. Antiespasmódico, medicamento que combate contracturas, calambres y convulsiones del músculo liso. Antitoxina, anticuerpo que actúa como contraveneno. Antitusivo, medicamento que calma o suprime la tos. Antiviral, que destruye o impide el desarrollo de los virus. Anuria, ausencia de eliminación de orina. Apatía, falta de sentimiento o emoción, indiferencia. Aplicación, administración de un medicamento o empleo de una medida física. Apnea, suspensión de la respiración. Arritmia, falta de ritmo cardíaco regular, pulso irregular. Arterial, relativo a las arterias. Arteriosclerosis, endurecimiento de las arterias por depósito de grasa y calcio. Arteriografía, radiografía de algunas arterias. Artralgia, dolor de las articulaciones. Artritis, inflamación de una o más articulaciones. Antropatía, enfermedad de las articulaciones. Artrosis, anomalía en una articulación por desgaste. Ascitis, acumulación de cierto líquido en el vientre. Asepsia, ausencia de gérmenes infecciosos, prevención de infección. Aséptico, libre de gérmenes, estéril. Asintomático,
que no presenta síntomas. Aspiración, acción de inhalar, extracción de líquidos o gases, astenia, cansancio físico intenso, debilidad corporal general, falta de fuerza. Ateromatosis, depósito de placas de grasa en las arterias. Ateroma, placa de grasa que obstruye una arteria. Atípico, irregular, que difiere de lo normal. Anormal. Atrial, relativo a una cámara superior, aurícula del corazón. Atrio, cada una de las dos cámaras superiores del corazón, o aurícula. Atrofia, disminución del tamaño de una célula, tejido, órgano o parte del cuerpo. Auditivo, relativo al oído y a la audición. Auricular, relativo a la oreja, relativo a una de las dos cámaras superiores del corazón, atrial. Autoinmune, relacionado con fenómenos inmunológicos frente a elementos del propio cuerpo. Autónomo, independiente. Bacilo, bacteria en forma de bastoncillo. Bactericida, sustancia que destruye las bacterias. Bacteriemia, presencia de bacterias en la sangre. Bacteriostático, sustancia que reduce la reproducción de bacterias. Benigno, de poca gravedad, de curso favorable, carente de agresividad. Bilateral, que tiene dos lados. Biliar, relativo a la vesícula biliar y a la bilis. Biopsia, extirpación en el individuo vivo de un fragmento de órgano o de tumor para examinarlo con microscopio. Bradicardia, lentitud anormal del ritmo cardíaco. Bradipnea, respiración lenta. Bradiquinesia, lentitud anormal de los movimientos. Broncodilatación, dilatación de los bronquios. Broncoespasmo, espasmo de los bronquios. Bronconeumonía, inflamación pulmonar difusa. Broncopulmonar, relativo a los bronquios y a los pulmones. Bronquial, relativo a los bronquios. Bronquiectasia, dilatación de los bronquios. Bronquitis, catarro de pecho, inflamación de los bronquios. Bucal, relativo a la boca. Calcemia, tasa de calcio en la sangre. Calcificación, calcificación. Calciuria, presente de calcio en la orina. Calmante, sedante. Candidiasis, infección por un hongo del género Cándida. Cánula, tubo que se introduce en el organismo. Capacidad, aptitud, idoneidad. Capilar, perteneciente de un cabello o parecido a él. Caquexia, adelgazamiento extremo, debilitación general. Carcinogénico, que provoca o produce cáncer. Carcinoma, tumor nocivo o cáncer. Cardíaco, relativo al corazón. Cardiogénico, que es consecuencia de una deficiencia del corazón. Cardiológico, perteneciente al corazón. Cardiomegalia, aumento del tamaño del corazón. Cardiopatía, dolencia o afección cardíaca. Cardiopulmonar, relativo al corazón y pulmón. Cardiorrespiratorio, relativo al corazón y a la respiración. Cardiotóxico, tóxico para el corazón. Cardiovascular, relativo al corazón y a los vasos. Catalizar, acelerar una reacción química. Catéter, tubo o sonda. Cateterismo, introducción de una sonda en una cavidad hueca. Caudal, relativo o en dirección hacia la cola. Cavidad, espacio hueco. Celulitis, inflamación del tejido bajo la piel. Cerebeloso, relacionado con el cerebelo. Cerebral, relativo al cerebro. Cerebroespinal, relativo al cerebro y a la médula espinal. Cerebrovascular, que afecta a los vasos cerebrales. Cervical, que afecta al cuello o al cuello de un órgano, como por ejemplo el cuello del útero. Cervix uterino, cuello uterino. Cianosis, coloración azulada de la piel y de las mucosas. Ciática, dolor que se irradia de la espalda a las extremidades inferiores. Cicatriz, señal o marca que deja una herida o llaga a consecuencia de la reparación de un tejido. Cicatrización, reparación de una herida. Cíclico, relativo a un ciclo que pasa por sucesivas etapas. Compuestos químicos en forma de anillo. Cinético, perteneciente al movimiento o que lo produce. Cirrosis, enfermedad caracterizada por una degeneración del hígado. Cistitis, inflamación de la vejiga urinaria. Cistoscopía, observación del interior de la vejiga mediante un aparato adecuado, el cistoscopio. Ciásico, típico o característico. Claudicación, cojera.
Clínico, relativo a la clínica, basado en la observación y el tratamiento. Coagulación, formación de tapones de sangre. Cognitivo, relativo al conocimiento, percepción, pensamiento, etc. Coito, cópula carnal. Colangiografía, radiografía de contraste de los conductos biliares. Colangitis, inflamación de las vías biliares. Colapso, caída rápida de la tensión sanguínea, fracaso de un órgano o shock. Colelitiasis, presencia de uno o más piedras en la vesícula biliar. Colecistitis, inflamación de la vesícula biliar. Colestasis, retención de hiel en los conductos. Colesterol, colitis, inflamación del intestino grueso. Colorectal, referente al intestino grueso y su parte final. Comatoso, en coma, que se acompaña de coma. Compatible, que puede ser administrado con otro medicamento. Complejo, grupo o conjunto. Complicación, efecto secundario nocivo de una enfermedad. Concepción, fecundación. Concomitante, acompañante. Condición, estado general, capacidad física de un individuo. Congénito, innato con natural. Congestión, acumulación excesiva de sangre en una parte del cuerpo. Conjuntivitis, inflamación de la mucosa que cubre el interior de los párpados. Conmoción, sacudida violenta, golpe violento, presión violenta. Conservador, sin intervención quirúrgica. Constipación, estreñimiento. Constitucional, propio de la constitución de un individuo. Contacto, individuo que ha estado en relación con un enfermo portador de una enfermedad contagiosa. Contaminación, polución. Contracepción, prevención del embarazo. Contraceptivo, sustancia o medio que impide el embarazo. Contractilidad, capacidad de contraerse. Contraindicación, circunstancia en que no deben administrarse un determinado tratamiento porque podría causar un daño serio. Contusión, lesión interna por golpe, compresión o choque. Convalescencia, fase de recuperación. Convulsión, movimientos involuntarios. Coronario, relativo a arterias y venas del corazón. Correlación, relación recíproca o mutua. Corteza, capa que rodea o cubre. Cortical, relativo a la corteza, que es superficial. Corticoide, hormona de la corteza suprarrenal o medicamento con la misma acción. Coxalgia, dolor en la articulación de la cadera. Craneano, relativo al cráneo. Crisis, empeoramiento repentino o ataque. Criterio estándar o regla. Crónico, de desarrollo lento, de larga duración, habitual o incurable. Cualitativo, relativo a la calidad, no cuantitativo. Cuantitativo, que denota o expresa cantidad. Curativo, que cura. Curetaje, raspado. Cutáneo, relativo a la piel. Decúbito, posición en extensión corporal. Defecación, expulsión de los excrementos. Deficiencia, falta o defecto. Déficit, falta. Degenerativo, que produce degeneración. Demencia, locura. Depresión, disminución anormal de sustancias del propio cuerpo. Dermatitis, inflamación de la piel. Dermatológico, relativo a la piel. Dermatosis, enfermedad de la piel. Descamación, formación exagerada de escamas en la piel. Descongestivo, sustancia que alivia la congestión nasal. Desfibrilación, restablecimiento del ritmo normal del corazón. Deshidratación, carencia de agua en el cuerpo. Desinfectante. Despigmentación, escasez, carencia o pérdida de la pigmentación de la piel. Detección, descubrimiento. Diagnosis o diagnóstico, determinación de la naturaleza de una enfermedad. Diabetes, enfermedad caracterizada por la presencia de azúcar en la orina y elevadas concentraciones de azúcar en la sangre. Diaforesis, sudoración abundante. Diálisis, lavado de los líquidos corporales a través de una maquinaria. Diámetro, medidas de longitud de una estructura. Diarrea, evacuaciones líquidas con un aumento de la frecuencia de la defecación. Diastólico, relativo a la diástole, estadio de relajación del corazón.
difásico o bifásico, que ocurre en dos fases. Disnea, dificultad de la respiración. Disfagia, dificultad o imposibilidad de ingerir. Difuso, difundido, disperso, extendido de límites poco precisos. Digestivo, relativo a la digestión. Diplopía, visión doble. Disartría, tartamudez. Disinesia o disquinesia, dificultad de los movimientos. Diseminación, siembra, dispersión de la infección. Disentería, enfermedad intestinal que causa diarrea grave. Disfagia, dificultad o imposibilidad de ingerir. Disfunción, perturbación del funcionamiento de un órgano. Disgenesia, desarrollo defectuoso. Dislocación, desplazamiento en particular de un hueso. Dismenorrea, trastorno de la menstruación. Disnea, dificultad de la respiración. Disociación, separación de una cosa de otra, descomposición de una molécula, ruptura de una unidad psíquica. Dispareunia, dolor experimentado durante la relación sexual. Dispepsia, trastorno de la digestión. Distal, alejado, distante del tronco, alejado del eje axial. Distensión, estiramiento excesivo de un músculo. Distorsión, deformación. Disuria, emisión dolorosa de la orina. Diuresis, formación y excreción de la orina. Diurético, sustancia que estimula la formación de orina. Diurno, que se produce durante el día. Diverticulitis, inflamación de un divertículo del intestino. Donante, que cede un órgano para su trasplante. Dorsal, relativo a la espalda o al dorso, que denota una posición próxima a la espalda. Dosificación, cantidad de una droga administrada en el tiempo. Dosis, cantidad de un medicamento que se prescribe. Drenaje, vaciamiento de una cavidad de su contenido líquido. Ductus o ducto, conducto. Duodeno, porción inicial del intestino delgado. Duramadre, membrana envolvente del sistema nervioso central. Eclampsia, convulsiones y aumento de la tensión en mujeres embarazadas. Ecografía, ultrasonografía, sonografía, ultrasonido. Ectópico, que se encuentra o se produce fuera del lugar habitual. Edema angioneurótico, forma de edema violento y breve de la laringe. Edema, líquido excesivo en el tejido debajo de la piel. Hinchazón. Efecto, resultado, efecto colateral. Efecto no deseado de una medida terapéutica o medicina. Efusión, derrame, electrocardiografía, registro de la actividad cardíaca mediante electrocardiógrafo. Electroencefalografía, registro de la actividad cerebral. Electrólito, elemento que se concentra en la sangre. Embarazo, gravidez. Embolia, tapón de sangre o coágulo que viaja de un sitio distante y obstruye un vaso. Embrión, feto. Emesis, vómito. Emético, sustancia que provoca el vómito. Empiema, colección de pus en una cavidad natural. Empírico, que se basa en la experiencia. Emulsionar, disolver una sustancia en otra. Enantema, manchas rojas en las mucosas. Encefalitis, inflamación del cerebro. Encefalopatía, enfermedad que afecta el funcionamiento del cerebro. Endémico, que se presenta como propio de una población. Endocarditis, inflamación de la membrana revestimiento interior del corazón. Endocrino, que secreta hormonas hacia la sangre. Endógeno, que se desarrolla u origina dentro del organismo. Endometriosis, proliferación de la mucosa uterina fuera de su lugar habitual. Endoscopía, inspección de una cavidad del cuerpo por medio del endoscopio. Endotelio, capa interna que reviste las cavidades cardíacas y los vasos sanguíneos y linfáticos. Enema, lavativa. Enfisema, presencia excesiva de aire en pulmones o tejidos corporales. Ensayo, prueba o procedimiento de diagnóstico, detección o análisis. Enteritis, inflamación del intestino delgado. Enterocolitis, inflamación de los intestinos delgado y grueso. Enuresis, emisión involuntaria de la orina. Enzima, catalizador orgánico. Epidemia, aumento del número de casos de una enfermedad esperado en un tiempo dado. Esputo, secreción de los bronquios expulsada por la boca. Esquelético, perteneciente o relativo al esqueleto. Estandarizar, comparar con un estándar, establecer patrones o estándares. Estasis,
estancamiento de sangre u otro líquido en una parte del organismo, estado de equilibrio entre fuerzas opuestas. Esteatorrea, cantidad excesiva de grasas en las heces. Esteatosis, acumulación excesiva de glóbulos grasos en los tejidos. Estenosis, estrechamiento de un conducto. Esterilidad, incapacidad para fecundar o concebir. Estado de asepsia. Esterilización, procedimiento que hace capaz a un individuo para reproducción. Eliminación completa de microorganismos. Estimulante, agente que produce estimulación. Estomatitis, inflamación de la mucosa oral. Estreñimiento, constipación. Estría, raya, líneas o surco fino. Estrógeno, hormona sexual femenina. Etiología, causa de una enfermedad. Evacuación, vaciado de un órgano hueco o un absceso. Evaluación, medición de la actividad o desempeño. Evolución, desarrollo paulatino. Exacerbación, empeoramiento. Exantema, manchas rojas en la piel. Excipiente, sustancia inerte en un preparado farmacéutico. Excitación, irritación o estimulación. Excreción, eliminación por el propio organismo. Eliminación de un medicamento sin cambio. Exócrino, que secreta hacia afuera del organismo o del torrente sanguíneo. Exógeno, por causas externas, introducido en el cuerpo desde fuera. Expectorante, medicamento que favorece la eliminación de moco de las vías respiratorias y los pulmones. Experimental, que se basa en experimentos. Externo, situado fuera, de fuera o extraño. Extravasación, derrame de sangre. Extremidades, miembro superior e inferior. Exudado, líquido que aparece en una superficie inflamada. Facial, relativo a la cara. Factor, causa. Fálico, referente al pene. Faringitis, inflamación de la garganta. Fármaco, medicamento. Farmacocinética, ciencia que se ocupa del efecto que ejerce el organismo sobre el medicamento. Farmacodinamia, estudio del movimiento de un medicamento sobre el organismo. Farmacológico, relativo a la ciencia que investiga los medicamentos. Fase, periodo dentro de una evolución constante. Fatal, que produce muerte. Febril, relativo a la fiebre o con fiebre. Fecal, relativo a los excrementos. Feedback, en inglés, regulación. Femoral, perteneciente al hueso del muslo. Fenómeno, manifestación, signo o síntoma. Fertilidad, capacidad de concebir. Fetal, relativo al feto. Feto placentario, relativo a los intercambios entre feto y placenta. Fibrilación, contracciones desordenadas e ineficaces del corazón. Fibrosis, aumento anormal del tejido conjuntivo. Fiebre, elevación de la temperatura corporal mayor de 37.5 grados centígrados. Físico-químico, perteneciente o relativo a la física y a la química. Fisiológico, normal, no debido a una enfermedad, perteneciente a la ciencia que estudia las funciones de los organismos vivos. Fístula, comunicación anormal entre dos órganos entre sí o con el exterior. Fisura, hendidura, fisura o surco. Flácido, laxo, flojo, blando o débil. Flatulencia, presencia abundante de aire en el estómago o el intestino. Flebitis, inflamación de las paredes de una vena. Flebografía, radiografía de una o más venas. Flemón, inflamación difusa. Flexión, flexión. Flora intestinal, conjunto de bacterias que suelen vivir en el intestino grueso. Fobia, miedo persistente y irracional. Foliculitis, inflamación de uno o más folículos pilosos. Fontanela, espacio no osificado del cráneo en el recién nacido. Fotofobia, aversión a la luz. Fracción, parte de un todo, cociente entre dos cantidades. Fractura, ruptura de un hueso. Frecuencia, ocurrencia de un evento. Frigidez, insensibilidad sexual, generalmente usado para referirse a disfunción sexual femenina. Fungicida, sustancia que destruye los hongos. Fungus, hongo. Tumor en forma de hongo. Galactorrea, eliminación espontánea de leche por el pezón. Ganglio,
engrosamiento localizado en un nervio o vaso linfático, masa intracerebral del tejido gris. Gangrena, muerte del tejido producido por infección bacteriana. Gastralgia, dolor del estómago. Gastritis, inflamación del estómago. Gastroduodenal, relativo al estómago y al intestino delgado simultáneamente. Gastroenteritis, inflamación del estómago y del intestino delgado. Gastroesofágico, relativo al estómago y al esófago. Gastrointestinal, relativo al estómago y a los intestinos. Genético, relativo a los genes o a la herencia. Genital, relativo a los órganos sexuales. Genitourinario, relativo a los órganos genitales y urinarios. Geriátrico, relativo a la medicina que trata de las enfermedades de la vejez. Gestación, embarazo. Ginecológico, relativo o perteneciente a los órganos reproductivos femeninos. Ginecomastia, desarrollo normal de la glándula mamaria masculina. Gingivitis, inflamación superficial de la encía. Glomerulonefritis, enfermedad renal con inflamación de los glomérulos del riñón. Glositis, inflamación de la lengua. Glotis, espacio entre las cuerdas vocales. Glucosuria, presencia de la glucosa en la orina. Gonadal, relativo a las glándulas sexuales. Gonorrea, infección de la mucosa urinaria y genital. Gradual, paulatinamente, lo contrario a súbito. Gravidez, embarazo. Habitual, acostumbrado. Heces, excrementos, deposiciones. Hematemesis, vómitos de sangre. Hematológico, relativo a la hematología. Hematoma, acumulación de sangre extravasada. Hematuria, orina sanguinolenta. Hemiparesia, parálisis parcial de un lado del cuerpo. Hemiplegia, parálisis total de un lado del cuerpo. Hemodiálisis, lavado de metabolitos y productos de desecho de la sangre. Hemofilia, enfermedad hereditaria que causa pobre coagulación por déficit del factor 8. Hemólisis, destrucción de glóbulos rojos. Hemopatía, enfermedad de la sangre. Hematopoyético, que forma sangre. Hemoptisis, expulsión de sangre de los pulmones. Hemorragia, salida de sangre fuera de los vasos sanguíneos. Hemorroides, almorrana. Hemostasia, detención de una hemorragia. Hepático, relativo al hígado. Hepatitis, inflamación del hígado. Hepatobiliar, relativo al hígado y a los conductos biliares. Hepatomegalia, aumento del tamaño del hígado. Hepatotóxico, nocivo para las células del hígado. Herencia, transferencia de características de padres a hijos. Hermético, impenetrable. Hernia, protrusión de un órgano o tejido fuera de la cavidad. Hidratación, reposición de líquidos corporales. Hidrocefalia, aumento de líquido cefalorraquídeo en el cerebro. Hidrofílico, tendencia a capturar agua. Hidrófobo, aversión a la agua, que tiene miedo ante cualquier líquido. Hiperalgia, sensibilidad exagerada al dolor. Hiperemesis, vómitos excesivos y persistentes. Hiperemia, exceso de sangre en los vasos de un órgano. Hiperestesia, sensibilidad exagerada. Hiperglicemia, concentración exagerada de glucosa en la sangre. Hiperhidrosis, sudoración exagerada. Hiperpirexia, fiebre elevada. Hiperplasia, aumento del tamaño de un órgano o de un tejido con aumento del número de células. Hiperquinesia, actividad motora exagerada. Hiperreflexia, exageración de los reflejos. Hipersecreción, secreción exagerada de un órgano glandular. Hipersensibilidad, reacción exagerada ante estímulos. Hipertensión, aumento de la tensión. Hipertermia, elevación de la temperatura del cuerpo o fiebre. Hipertiroidismo, actividad exagerada de la glándula tiroides. Hipertricosis, aumento del espesor o cantidad del vello corporal. Hiperventilación, respiración anormalmente duradera, rápida y profunda. Aumento en el volumen de aire que entra en los pulmones. Hipervolemia, aumento anormal de volumen de la sangre circulante. Hipnótico, que induce sueño. Hipoacusia, disminución de la audición. Hipocondría, preocupación exagerada por la salud. Hipodérmico, que está o se pone debajo de la piel. Hipoglicemia, descenso del nivel de glucosa en la sangre. Hipoplasia,
desarrollo insuficiente de un órgano o tejido. Hipotensión, presión sanguínea anormalmente baja. Hipotensivo, caracterizado por tensión o presión baja. Hipotermia, temperatura corporal baja. Hipótesis, suposición, explicación preliminar. Hipotonía, tono muscular disminuido, tensión disminuida. Hipoventilación, disminución del volumen de aire que entra en los pulmones, respiración lenta y superficial. Hipovolemia, disminución de la cantidad de sangre circulante. Hipoxemia, contenido bajo de oxígeno en sangre. Hipoxia, disminución en el suministro de oxígeno a los tejidos. Hirsutismo, vellosidad exagerada en la mujer. Histerectomía, extirpación quirúrgica del útero. Histológico, relativo a la histología o ciencia que estudia los tejidos orgánicos. Homeostasis, autorregulación de un sistema biológico en equilibrio. Homogéneo, de la misma clase, de la misma especie, que posee las mismas funciones o las mismas partes. Homólogo, igual. Hormonal, relativo a las hormonas. Ictericia, coloración amarillenta de piel y escleras producida por aumento de bilirrubina en la sangre. Idiopático, de causa desconocida. Idiosincrasia, alergia o sensibilidad exagerada a un medicamento. Peculiar a un individuo. Disposición del cuerpo o de la mente peculiar a un individuo. Ileitis, inflamación del íleon, última parte del intestino delgado. Ileo, obstrucción o parálisis intestinal. Íleon, porción distal del intestino delgado. Ilion, hueso de la cadera que se une al isquion y al pubis. Implantación, nidación del óvulo fecundado. Inserción de un órgano o tejido en un nuevo sitio. Inserción de materiales biológicos vivos, inertes o radioactivos en el cuerpo. Impotencia, falta del poder de copulación en el hombre. In vitro, que se produce u ocurre en un tubo de ensayo. In situ, en su lugar natural. In vivo, que está situado u ocurre en el cuerpo vivo. Incidencia, número de casos nuevos. Incisión, corte. Incompatible, que se repele mutuamente. Incontinencia, incapacidad de control de los esfínteres. Incubación, periodo entre contagio y manifestación de la enfermedad. Indicación, circunstancia que incita a utilizar una terapéutica. Inducción, provocación de un proceso. Induración, endurecimiento, callosidad. Punto o lugar normalmente duro. Inercia, inactividad, incapacidad de moverse espontáneamente. Inervación, irrigación nerviosa de un área u órgano. Inespecífico, no característico. Infantil, perteneciente al niño o a la infancia. Infarto, muerte de un órgano o parte de él por isquemia. Infección, invasión de un microorganismo. Inflamación, irritación de un tejido. Inflamación de la envoltura del corazón, pericarditis. Inflamación de la glándula salivar. Parotiditis. Inflamación de la uña, paroniquia. Inflamación de la próstata, prostatitis. Inflamación de la membrana que reviste los pulmones y la cavidad torácica, pleuritis. Inflamación de las meninges, meningitis. Inflamación de las paredes de una vena, flebitis. Inflamación del iris, iritis. Inflamación de la envoltura abdominal, periotonitis. Inflamación de una papila, papilitis. Inflamación de la apófisis mastoides en el oído, mastoiditis. Inflamación del iris y del cuerpo ciliar, iridocilitis. Inflamación del recto, proctitis. Inflamación del páncreas, pancreatitis. Inflamación de la laringe, laringitis. Inflamación de los senos paranasales, sinusitis. Inflamación de la glándula mamaria, mastitis. Inflamación de muchos nervios a la vez, polineuritis. Inflamación de varias articulaciones simultáneamente, polioartritis. Inflamación de la garganta, faringitis. Inflamación del ileo, última parte del intestino delgado, ileitis. Inflamación de la córnea y la conjuntiva del ojo, queratoconjuntivitis. Inflamación del miocardio, miocarditis. Inflamación del oído, otitis. Inflamación de los pulmones, neumonía. Inflamación de un músculo voluntario, miositis. Inflamación de la médula ósea,
osteomielitis, inflamación del riñón, nefritis.